Hello family members, ami bi ekta manu nopuncha la hoile bi ekta Bible verse puri dibo, etu notun sal kini. Jeremiah chapter 29 verse 11. "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future, says the Lord." To last year to jai jaise, khatam ho jaise. To last year jai jai bishi de ami khan sob manu la life te memory chari na jaise. To kunba khan kini bhal, kunba khan kini biya, ena chari na jaise. To ami khan la happy family bi, ami khan bi 2022 la ekta short experience apni khan ke share kuribole mon ja ase. To 2022 to ami khan kini to bhal bi aise, biya bi aise. To first bhal khan koi dibo. Ami khan bhal to ki ase koile to, ami khan first moi la YouTube journey to 2022 de start kurise. To YouTube journey start kuri bishi de ami khan la family de ki bhal hoise koile to, ami khan family to maiki aro ami duijun bacha khan gudi bi ekta closeness aya start hoise. Aro ami khan Isor gudi bi prarthana kura start hoise. Isor la kotha bi pura start hoise. Isor gudi eni sida sidi close hoa start hoise ami khan. To ena hoa am de ami khan la life te struggles bi aise, depression bi aise. Ami maiki la ama to, tai to 2022 de tai to Isor gudi jai jaise. Aro ami la bacha bi exam dibole pari nai. Tai appendix burst hoina operation kurina eman dangor katina, etia to healing hoi ase. Aro ami khan la new family member Daisy, tai bi muri jaise bimar hoina. To ekta bhal to ki ase koile to, etu ki ki hoise koile bi, biya happen hoise koile bi, khushi to ki ase koile to, Isor ba ami la chokra ke heal kuri dise, tala operation bi success kuri dise, aro tai etia to bhal hoina ase. To ami tu YouTube channel khuli na, ami bishi bhag to travel la kuri thake, aro events khan di thakise first first te to. Hoile bi after that moi bishi bhag to moi la family la hi dia start hoise. To apni khan ke aji koi dibo ki reason ba ami family la bishi bhag upload kuri thake. Ami long time back ami God ke ekta promise kurina thakise. Tai kene kam kuribo kurina promise kurina thakise. Hoile bi ami etu kam tu kuribo napare na bishi deri fail hoina thakise ami. To ami etu YouTube journey start hoi bishi de ami mon de bhabise, YouTube la platform ba bi ami manu ke change kuribo pare, manu ke life, manu la life te encourage kuribo pare. To ami bi try kuribo kurina ami khan la family, happy family kurina ami khan tak start kurise ami khan la video. To ami khan la video te apni khan bi dikhi na thakibo. Ami khan moikhan la happy life apni khan ke present kure. To mistake khan bi kure ami khan, kile ami khan ja beginner ase, hoile bi ami khan para tak ami khan kina khushi thake etu dikhabole apni khan ke try kure. To ami khan etu kile kure koile to, dunia te saise koile to bishi manu broken families bishi ase. Baba ama alag hoina bacha khan dukh pa la bi ase, bacha khan spoil hoina, aro maiki mota la bhitor te bi milibo napare la. Aro etu kile ena hoi koile depression ba bi hoi jai, financial problem ba bi hoi jai, physical problem, weakness khan ba bi hoi jai. To ami etu moi la vlog la channel ba manu khan, to khan kun kun dukh pa ase, ami khan la life ke sai dikhai na ami khan bi, kile ami khan bi dukh pa manu ase, ami khan bi hat te puisa thakia manu nohoi, employed nohoi. To ami khan bi struggle hoile bi kina ami khan overcome kuri ase, to apni khan ke dikhai na, at least apni khan la life te hoile bi change hobo koina ami etu channel tu start kurila ase. Ami khan vlog moikhan la happy family dikhai thake apni khan ke. To ami biswas ase etu 2023 to apni khan sob manu kine khushi anibo koina biswas ase. Aro ami khan mistake kurina thakile bi apni khan morom se maaf kuri dibi. Aro ami etu 2022 te bi ami bi hoi gusa uthise, ki ki mistake bi kurina ase. Hoile bi ami khan sob manu etu 2022 ja to forgive kuribole try kuribo, ekjun jun ke forget kuribo try kuribo aro forgive kuribo try kuribo. Aro ami khan tu celebrate 2023 to moikhan celebrate kuribo try kuribo, new start pa. Aro ami biswas ase etu 2023 to sob manu la life te ekdam khushi anibo koina biswas ase. To bi eku kobo mon jai ase? To ami khan la family la side pa apni khan ke sob manu ke Happy New Year koina wish kuri ase. To Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year koina. Ami khan la, moi la subscriber to 1389 ase. Hoile bi kiman jun sai ase, 1389 plus sai manu khan sob ke bi Happy New Year koina wish kuri ase. Aro ami khan kali para hi moikhan shuru kuribo, ami khan la vlogging life te dikhabo apni khan ke. To apni khan moikhan ke morom se support kuri thakibi. Aro last tak sai dibi ami khan la video to, kali rukhi thakibi, ami khan kali ulai dibo video. So manu ke bye bye. Bye bye. Bye bye.